Teuntang Taqsirul Mubtadi, nyan keu ata lôn. Ata ureuëng laén dan nyan cucoe lôn nyang peudeueng. Sangat jauh. Cuma karena ka berjalan, ureuëng ka meurôn-rôn, na hal nyang lôn hana setujui. Hana setuju, nyang pertama, angkot ureuëng inong u luar kecamatan. Di geudong acara di Banda Aceh phon beurangkat inong saboh moto nyang na agam pih hanya satu, yaitu supir. Nyan atra nyang dilarang dalam agama. Nyang keudua, teuntang tarék péng untuk gaphan. Sesuatu organisasi meunyoe ka mulai meu'en péng, ujong jih curang. Hana ureuëng nyang jujur meunyoe bak péng. Maka dalam hal nyan, lôn diajak sebagai pengurus, diajak sebagai ureuëng seumeubeuet di acara Tastafi, tidak pernah hadir. Bahkan satu saat, lôn kalon alumni MUDI ka lheueh keunan lôn perintahkan untuk keluar. Nyan ata gob, nyang penting droeneuh neumeugurée bak lôn, ata lôn lôn perjuangkan, ata gob. Ka awai ureuëng nyan ka keunan droeneuh, alah, alhamdulillah, jinoe surot teubiet perjuangkan ata droeneuh. Meunyoe neutem, hana neutem, hana masalah, dan lôn hana sikheut gob paleuet droeneuh peue-peue. Ladôm ureuëng, ya, teumeureuka ngon gurée. Hana lôn teumeureuka selama di jalur nyang beuna. Nyoe na droeneuh nan ék meuteugah, ureuëng inong bék teubiet u luwa keucamatan tanpa mahram. Nyoe han ék, piôh, bék droe-droe mak deh inan. Ék neujaga péng nyang ka itarék nyan ho. Dan sistem lhée uroe, lhée goe pengajian hana hadir, ceue nan nyan péng ho nyan, péng nyan nyang tinggai ho dipeutanggungjawabkan. Nyan sagai. Ilôn hana lôn tham. Teuma nyang kana lôn yue teubiet. Jeuet keu patéh jeuet hana. Oh, na can nyoe hinan, lanjutkan laju. Tapi ingat, yang hal yang tidak dibolehkan dalam agama, droeneuh ikut bertanggung jawab selama mantong hinan. Demikian. Akan tetapi, nyang na yôh nyang Maka hana cocok deungon nyang menjadi pertanyaan. Ureuëng nyang ka balek hana cocok dalam fitrah sebagai masalah nyang pertanyaan. Kemudian yang kedua, yang kedua, na sidroe bala keluarga bekerja sebagai amil zakat fitrah. Sedangkan gobnyan na dan na istri di rumoh. Sehingga dengan sebab gobnyan menjadi amil zakat fitrah, maka nyang hadir, nyang maka zakat fitrah keu aneuk dan istri gobnyan hana jiteubiet. Nyang menjadi pertanyaan, hukum sidroe ureuëng bekerja sebagai amil zakat fitrah, hana jiteubiet hak fitrah keu aneuk dan istri gobnyan, ataupun bagaimana? Yang kedua. Terima kasih. Nyoe payah jaweueb pertanyaan lôn ilée, karena lôn bukan pekerja di lapangan, pekerja di awang-awang. Di lapangan, sistem pembahagian zakeuet per keluarga ka, perorangan ka? Jaweueb. Hah? Perorangan. Meunyoe perorangan, payah jok sidroe teuk. Berarti Teungku Imum kon Teungku Imum. Amil zakeuet harus geukeutahui dalam satu keuluwarga padum droe ureuëng, tidak tergantung balek dan gohlom balek. Cuma beda jih, meunyoe ka balek tajok bak droe, nyang gohlom balek tajok bak wali. Jadi lah. Nyan meunyoe salah, salah ureuëng jak buet lah. Meunyoe bagi zakeuet perorangan, mandum harus geujok. Dan tugas amé sebelum bagi, ya, nyang gura nyoe, ya. Malam Rabu Raya baru keuteupat padum droe ureuëng lam gampông. Hanjeuet nyan. Jauh-jauh sebelum fitrah nyan meuka meucatet di nasah padum droe penduduk gampông, soe keupala keuluwarga. Nyang ka maté taceue, nyang ka lahé lom tamah lom. Nyan tugaih. Bék cok hak amé carông bak peusapat ureuëng. Beu, nyang pantang that, Pakiban cara bagi zakeuet, geuduek tuha peuet tuha lapan bak malam uroe raya geumupakat. Agama hana mupakat. Ijma ka mupakat, mengeluarkan pendapat masing-masing para mujtahid kebetulan sama. Nyoe kan nyang mupakat pih tuha peuet tuha lapan. Na nyang EU lam kawan nyan, na nyang tukang peugöt rumoh lam kawan nyan, na peuborong lam kawan nyan, ulama meusidroe that. Aneuk miet jak beuet han geupeurôh, kah aneuk miet bék inoe, geulet. Padahai jih ka jeuet surah, dai thon ibeuet ka jeuet nyan. Óh ka poh 2 malam, kupi ka habéh, cok keusimpulan nyang tuha lam kawan geukheun padé, ka eu aju soe nyang na mé, keu nyan ka jok zakeuet habéh. Reuloh agama meunyoe lagée nyan. Ureuëng fakir teutap hana mé kan? Hana breuh peugöt teuma, hana meurumpok. Ureuëng nyang na mé nyang meurumpok. Nyan bék teuulang lé. Jadi, fakir miskin dalam gampông beuka meucatat padum droe. Dan per keluarga ureuëng nyan pih beujeulaih padum droe. Sehingga terjadilah perbedaan per keluarga nyan hana sama. Karena tanggung jawabnya ramé dan nit. Yang penting meunyoe imam, pemerintah yang bagi per senef harus sama. Perorangan dalam senef hana mesti sama. Muphom ka meujampu bahasa Arab itu. Hana peue, hana muphom, tapi macam pudron itu mampu macam penting. Dan tugasnya bék tuwoe. Penjelasan lôn baik lagée nyoe ataupun bak YouTube, tugas droen para seumeubeuet dalam gampông neupeujelaskan. Bék neukheun ho, tanyong lé ureuëng, "Abu meunoe-meunoe surah." Nyan ho meunoe-meunoe bék. Nyang kucabut ilmu, kucok pulang keu aneuk hiléh. Neubantu neujelaskan. Meunyoe neukira mantong beutôi, meunyoe hana beutôi, droeneuh langsung jak bak lôn na teupeutepat idéh. Kadang ka carông droeneuh ngon lôn, teupeutepat idéh, dimudi hana masalah. Ngon lôn bak keudè kupi jeuet meurumpok hana masalah. Hana meusti hidayah jeuet. Bebas. Bèk lé. Saboh teuk. Kepala keluarga amé. Alèh. Hak amé ka keu gobnyan. Kemudian di rumoh na aneuk, na ureueng inong. Meunyoe aneuk nyang gohlom balek, nyan ka ilôp dah ata gobnyan. Aneuk nyang ka balek jeuet geujok laén. Peurumoh, aneuk nyang gohlom balek ka ilôp bak hak amé nyang jicok lé. Dan han jeuet geujok lé keu awak jih, kareuna gobnyan keupala keuluwarga. Apabila na aneuk nyang ka balek, nyan jeuet geujok keudroe jih. Kareuna meunyoe ka balek, terlepas daripada tanggung jawab wali. Nyan huköm dasar, bèk neucok keubiasaan geutanyoe. Geutanyoe pajan masa lheueh aneuk, lheueh tapeukawen. Nyan babah. Nyoe ubé buet kon, ilôn ka habéh meukawen mantong meukeumah. Moto ka sabloh, saboh sapo tajok nyang agam-agam, minyeuk moto mantong bak geutanyoe kon cukup hék itu. Hana glah. Jadi istilah ureueng awai, ka lheueh tapeukawen aneuk ka glah nyan hana beutôi. Uroe jih tadeungoe jinoe ka bak droe teuh langsung. Ini jak bala cek balik minyeuk moto tu. Ha, glah lom. Ha, ka boleh. Waalaikumsalam. Tentang masalah menikah. Dan yang kedua, dalam leupah wasiat, Yang kedua. Yang kedua, ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan tinggai di Raksa, salah satu pengurus dua periode atas kami di Jaya. Dan insya Allah periode kedua lebih kedua. Terima kasih banyak yang mendoakan, semoga kamu dirahmati Allah dunia dan akhirat. Amin. Bacut, di meuseujid dimasukkan ke wujud. Abu revisi bacut tentang umum MPU kabupaten kota. Di Aceh, nyang kadang-kadang 20 thon baru jeuet MPU. Abu Putra, Abu Beurapa, ini 30 ka jeuet. Karena mereka untuk melihat pertimbangan. Rakyat ka padum ribèe kai gampông masalah BO beutôi-beutôi han cahya. Karena kedua, meulihat pertimbangan, cukup meukai hai beutôi. Muda-muda, cok, simpan yo, BO, takoh garéh, ayo, takoh rumah, BO, sama-sama. Jadi muda itu punya semangat baru, dia mesti ngeregulasi. Jadi, nibak aku, di selaku MPU di Banda Aceh, seluruh Aceh, bèk lé 40 MPU kabupaten kota. Aku putra kirim MPU kaji, Pak Junaidi ini juga. Jadi, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Nikah kedua. Sidroe ureueng agam geuneumikah kali kedua. Peue tanyong lé ureueng inong awai? Geupeungeut. Oh. Ureueng agam geumeunikah ngon ureueng inong nyang keudua. Óh lheueh nyan geupeungeut ureueng inong keudua bahwa ureueng inong peurtama hana lé. Nyang peurtanyaan jih, peue mantong nikah? Kiban huköm nikah ngon inong peurtama? Sabab nyang geupeugah hana lé kan nyang peurtama. Peugah hana lé nyan kan kon taleuek. Soe teupeue? Na itamong lam taleuek peugah hana lé? Hana. Hana lé nyan jitem keu taleuek, jitem keu kon taleuek. Dikheun dalam fikih kinayah taleuek. Kinayah taleuek meunyoe na taniet taleuek jatoh. Nyoe hana, hana jatoh. Dan jeuet lôn peugah rahsia bacut. Meusulet ureueng inong tok punyueng untuk damai rumah tangga wajib. Nyoe peureulèe teupeu neubeuet lagèe kamoe beuet. Iblih hana neubeuet ngon hana teupeu huköm meusulet saboh sagai hareuem. Kamoe beuet teumasok nyan. untuk mendamaikan rumah tangga wajib meutuléh. Jareueng neudeungoe hana masalah, alhamdulillah ka neudeungoe malam nyoe. Wasiat khutubah berulang-ulang. Nyang hanjeuet hana meusigoe. Le goe adam 10 goe pih jeuet hana masalah. Jadi tidak dilarang wasiat dalam rukun khutubah berulang-ulang, nyang bék hana meusigoe. Karena meuulang-ulang nyan biasa dalam ilmu nahu kheun taukid. Taukid untuk memperkuatkan wasiat. Masalah umum tentang anggota MPU, baik di pusat, geutanyoe Aceh karena MPU pusat di Aceh, kon MUI. Meunyoe MUI pusat idéh di Jawa, MPU pusat di Aceh. Kalau nyan baru kabupaten kota. Ini keputusan yang menurut tata cara memilih pemimpin dalam agama. Agama mulai Nabi hanjeuet di bawah 40, harus 40 umu, karena pandangan agama apabila umu ka 40 thon akal ka sempurna. Kon geukalon, oh, irhom lé aneuk batée hana iteuli. Kon nyan nyang geukalon. Sempurna akal. Meunyoe gohlom 40 gohlom sempurna akal, mungkin akal masih dikuasai oleh nafsu. Nyan ghaliban, kon musti lagée nyan, kebanyakan lagée nyan. Demikian. إن الله وملائكته يصلون